bagenzi babo babiganira ibyo abaherezi bakuru n'abakuru bababwiye byose. Nabo babyumvise bavuga n'ijwi rirenga babwira Imana n'umutima umuye bati, databuja, ni wewe waremye ijuru n'isi n'ikiyaga n'ibirimo byose, kandi wavugiye mu kanwa ka sokuruza Dawidi umusabyi wawe ubivugisha mpwemu yera uti, abanyamahanga n'iki kibateye umuvurungano n'amoko yagiriye ingingiki iby'ubusa. Abami bo mu isi batonze urugamba n'abakuru bakoraniye hamwe kurwanya Uhoraho n'uwo yabanuje amavuta. Kandi by'ukuri muri iki gisagara Herodi bene Ponsiyo Pilato hamwe n'abanyamahanga n'imiryango ya Isirayeli bakoraniye kurwanya umushumba wawe yera Yesu uwo wabanuje amavuta. 29 raba agahirizo kabo kandi none mwami raba agahirizo kabo ure abasabyi bawe kuvuga ijambo ryawe bashize amanga rwose, ukirambuye ukuboko kwawe gukiza indwara, ibimenyetso n'ibitangaza bikorwe mu izina ry'umushumba wawe yera Yesu. Amen. Yesu nashimwe. N'amajambo y'Imana nshaka dusangire mu kuramukanya sineba. N'abo bakozi b'Imana bo hambere Petero na Yohana bahejeje guhagurutsa ikirema, hacavuka ikintu kimeze nk'umuvurungano, babagirira ishari. Abaherezi bakuru bavuga ati, ibyo ntibikunda, ntibishoboka ko mwebwe mwovuga ko mwakijije ikirema mu izina rya Yesu. Bobo ntibamwizeye. Hanyuma rero babafunze barabacunaguza cyane, ariko babarekuye barabihanikiriza cyane ngo ntibongere kwigisha mu izina ry'umugabo witwa Yesu. Ariko bavuga bati, none hagati yo kumvira mwebwe no kumvira Imana, mwebwe ubwanyu nimudutandukanirize twumvirize nde? Baca bararinda rero. Hanyuma bashitse baca biganira ishengero bisa naho ryari ryagize ubwoba, kuko ryari ishengero rishasha itarakomera rwose. Hanyuma iryo shengero twasomye ngo rica rijana risaba Imana kugira gute kurinduka, rica rirasenga ngo rishyira amajwi hejuru. Abapentekote mu gusenga turashyira ijwi hejuru, sibyo? Sibyo twigirisha, hari ahantu byapfuye, muze murabitahura. Hanyuma rero barasenga, barereka Imana agahayirizo, barerekana agatotezo Herodi na Ponsiyo Pilato n'abandi bariko barakorera intumwa. Baca barashabura baja imbere y'Imana barasenga. Kandi bamaze gusenga, aha ku murongo wa 61 havuga ngo baje gusenga aho bakoraniye haratigita bose buzuza mpwemu yera, bavuga ijambo ry'Imana bashize iki amanga. Ndagomba ko dusenga Imana, ndagomba ko dusenga Imana. Twebwe aba Ponsiyo Pilato nabo bakihari, mugabo impwemu mbi zabo ziriho. Hari impwemu mbi zateye abantu b'Imana, zavunaguye amaguru abantu, zateye kanseri, zateye diyabete, indwara zidakira. Bica bituma ishengero rikanya, bica bituma abantu bagira ubwoba, baca bademukirwa gushingira intahende Yesu pakiza. Je nakijijwe mbona batamakaza bazana ibitambara mbere y'abakozi b'Imana, ibyo bitambara bakabisengera. Umuntu ari muhira agakira mu izina rya Yesu. Mugabo ubu abantu n'umucece gusa, abantu barajugumira. Yesu nashimwe. Ngomba rero dusaba Imana kugira gute kurinduka. Hari abantu basigaye batuka batama uri bavuga ijambo ry'Imana, bahindura ibindi bintu. None bahore tubasengere, bavuga ijambo ry'Imana rishitse rikwiye, haba ibimenyetso n'ibitangaza byongera gukoreka mu izina rya Yesu. Ni igikorwa canje, ni gukora cawe. Wowe mama genda muhira koranya abana musenga mwugarana, wowe papa koranya abana muhira imbere kuryama musenga mwugarana. Dusenge murabe ko umuntu utazongera kwaba, murabe ko amadayimoni tuzobikungura mu izina rya Yesu.
dusaba Imana kurinduka mu izina rya Yesu. Imana ibahezagire.